Helo, a chroeso i'r sgwrs yma ar adeiladu'r ugeinfed ganrif. Fe nhw I yw Meilyr Powel, a heddi byddai'n eich tywys chi ar ryw wybdaeth cyflym iawn o dreftadaeth adeiledig Cymreig, gan ganolbwyntio ar 20 safle o'r ugeinfed ganrif. Nawr, yn aml mae pobl yn dychmygu treftadaeth Cymru fel cestyll, abatau, eglwysi, adeiladau'r canoloesol, a hen dau oes Tuduriaid ac yn y blaen, ond beth mae pobl falle ddim yn sylweddoli yw bod llawer o dreftadaeth yn bodoli yn yr ugeinfed ganrif mewn oes llawer mwy modern. A fel Comisiwn Brenhinol Henebion Cymru, dyn ni wastad yn edrych ar ffyrdd newydd I ddiffinio, dehongli a chyflwyno treftadaeth Cymreig. A gobeithio heddi byddai'n rhoi blas I chi ar y dreftadaeth sydd gyda ni yng Nghymru sydd yn dyddio o'r ugeinfed ganrif. Cyn dechrau, mae rhaid cyfaddau bod yna ryw ganfyddiad yn bodoli ymysg rhai pobl fod adeiladau yr ugeinfed ganrif ym Mhrydain ac yng Nghymru yn rhai digon llwm o ran pensaernïaeth. A gellir dadlau fod nifer o adeiladau a godwyd ar ôl yr Ail Ryfel Byd wedi blaenoriaethu defnyddioldeb yn hytrach na addurnwaith. Ond fan hyn ni'n gweld geiriau yr pensaer Americanaidd Louis Sullivan o form ever follows function. Ond serch hyn, mae amrywiaeth eang o bensaernïaeth I gael yn yr ugeinfed ganrif yng Nghymru. O'r arddull celf a chrefft, arts and crafts, i'r addoldau neo-gothic, neo-Georgiaidd, a'r adeiladau sifil glasurol a baroc Edwardaidd. Yn ail hanner ugeinfed ganrif, dath arddull brwtalaidd i'r amlwg ac o'r 80au ymlaen oedd arddull ôl-foderneth, postmodernist i'w weld. Ac wrth gwrs, yng nghanol y ganrif oedd yna'r y symudiad art deco a'r stael modern I gael. A mae rhain i'w weld yn adeiladau Cymru yn y cyfnod hyn. Felly beth mae'r pensaernïaeth yr ugeinfed ganrif yn dangos yw yr ymdrech I gymathu cyneuliau traddodiadol gyda anghenion cymdeithasol a galluoedd technolegol. A mae'r cyfoeth hyn yn bodoli yn yr ugeinfed ganrif. Ond hefyd, yr un mor bwysig sy'n ni'n dadlau yw'r awgrym hefyd fod gwerthoedd diwylliannol a chymdeithasol wedi chwarae rhan bwysig hefyd yn storiau'r adeiladau hyn. A dyma gobeithio gallai roi I chi heddi yn y sgwrs hyn. Felly gawn ni ddechrau fan hyn yn Aberystwyth. Ar gychwyn yr ugeinfed ganrif, roedd Cymru, fel gweddill Prydain, yn rym ddiwydiannol ac economaidd, ac er gweithio'r ymfudo I ardaloedd diwydiannol, roedd trefi marchnad ac arforol Cymru yn parhau. Yn parhau I fod yn ganolfannau pwysig. Oedd Aberystwyth yn dref arforol pwysig I economi Ceredigion, lle roedd nwyddau yn cael ei mewnforio ac allforio, a thwristiaeth hefyd yn dechrau ffynnu diolch I ddatblygiadau'r rheilffyrdd. Erbyn cychwyn y ganrif, galwyd Aberystwyth gyda'i phoblogaeth o ryw 8,000 o bobl yn Biarritz, Cymru, am ei harddwch naturiol ac fel cyrchfan gwyliau. Yn 1903 agorwyd BANC y National Provincial, a mae darlun fan hyn ohoni yn y papur newydd lleol. A dyma hi heddi. Mae'r adeilad yn un eitha nodedig o'i chyfnod, fel un ysblenydd a grymus. Dyluniwyd hi gan William Wall o Gwythyr fel adeilad newydd a mwy I gymryd lle ar hen adeilad y banc ar Pier Street. Mae ganddi steil glasurol a manylion baroc ar ei ail ganrif ar 15. Roedd ganddi do llechi a domes a thoion fflat yn dod mas ohoni hefyd. A ffenestri sash ar ddwy lawr ucha. Mae gan y brif fynedfa ar y gornel ddrysau dwbl o dan do bwaog. Disgrifiwyd yr adeilad yn y papur newydd lleol, the base of the structure is polished marble of a dark grain, the superstructure being of a hard freestone quarried at Cefn near Rhiwabon. The interior of the building has been fitted out in the most modern style, and no expense has been spared to make it in every way a fitting lodgement for its great and increasing business. Rheolwr y banc ar y pryd oedd D. Lloyd Lewis,
ond oedd trigolion y dre o hyd yn adnabod y Banc National Provincial fel Banc Dafydd Jones, o ddyddiau Jones fel rheolwr y banc yn ôl yn yr 1880au. Yn 1904-15 gwelwyd y diwygiad mawr, y mwyaf a'r olaf o Gymru angydffurfiol. Ers canol y 4th ganrif ar 15, oedd mwy o addolwyr Cymru yn mynychu capeli anghydffurfiol nag eglwysi Anglicanaidd, ac adeiladwyd cannoedd y capeli ar draws y wlad yn ail hanner y ganrif. Erbyn 1915, roedd dros 600,000 o aelodau ymysg yr enwadau anghydffurfiol, ac yn dilyn y diwygiad mawr, bu cyfnod prysur arall o adeiladu capeli, bron 500 ohonynt rhwng 1915 ac 1914. Un o'r rhain oedd CAPEL y BEDYDDWYR, BETHANIA ym Maesteg, a agorwyd yn 1918. Y pensaer oedd Sir William Bedwyr Rhys o Caerdydd, a dyluniwyd hi mewn steil glasurol Beaux Arts. Cymerodd hi le yr hen adeilad oedd yn dyddio i gychwyn y ganrif gynt. Costodd BETHANIA 6,000 o bunnoedd, roedd ganddi seddau i 1,000 o bobl, gan ddangos yr hyder oedd gan yr enwadau i barhau i dyfu. A dyma lun o gymanfaganu yn BETHANIA o'r 1950au o dan arweiniad Evan Lloyd. Nesaf, mae gyda ni'r AMGUEDDFA genedlaethol, a gychwynnwyd yn 1912. Gohiriwyd yr adeiladu yn ystod y Rhyfel Mawr, ac agorwyd hi'n swyddogol yn 1927 gan y brenin. Gwylwyd ychwanegiadau iddi ar hyd y ganrif yn y 30au, y 60au a'r 90au. Ar ôl ystyried 130 o ddyluniadau, penderfynwyd ddyfarnu Dunbar, Smith a Brewer fel y dilynwyr buddigol. Adeiladwyd hi mewn steil glasurol, ychydig yn symlach na'r neuadd y ddinas gyfagos. Carreg Portland a ddefnyddiwyd fel y prif ddeunydd, gyda llawr marmor tu fewn a cholofnau amlwg. A dyma ddyluniadau gwreiddiol y cynllun gan Dunbar, Smith a Brewer. Ar ôl y cyfnod hyn, o ddiwedd y ganrif hyd at y Rhyfel Mawr, yn un o dwf ymwybyddiaeth cenedlaethol yng Nghymru, roedd mudiad Cymru Fydd ar ddiwedd y 4th ganrif ar 15, ac yna mater y datgysylltu'r eglwys eisoes wedi neilltuoli Cymru fel gwlad ar wahân i Loegr, ac wrth gwrs, oedd cyfreithiau unigryw i Gymru ers yr 1880au yn cael eu pasio bellach. A beth oedd y sefydliadau sifil hyn yng Nghymru, fel y Cyrtiau Llys, y neuadd y ddinas a'r AMGUEDDFA genedlaethol yng Nghaerdydd, ac hefyd y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Be o'n nhw'n dangos oedd twf a mynegiant amlwg o wladwriaeth sifil, gymdeithas sifil yn datblygu yng Nghymru. Symud ymlaen nawr i'r byd adloniant, oedd yn dechrau ffynnu yn 1990au cynnar yr 20fed ganrif. Adeiladwyd sinema CARLTON yn Abertawe yn 1913 gan Henry Billings and Sons. Cadeirydd cyfarwyddwyr y cwmni theatr CARLTON oedd William Coutts, a gofynnodd i Charles Ruthven ddylunio'r adeilad yma. Roedd Ruthven yn bensaer ac yn gynghorydd lleol dros y Blaid Ryddfrydol. Oedd 4 llawr i'r adeilad yma, gyda 600 o seddau i bobl ar y llawr isaf a 300 yn y cylch. Roedd hefyd un lolfa yng nghefn y cylch a lolfa arall ar y llawr gyntaf. Cawn ddisgrifiad o'r adeilad yn y camera Daily Leader ar y diwrnod agorwyd hi, diwedd mis Ionawr 1914. A very fine circle is carried from main wall to main wall by means of reinforced concrete, rendering the use of columns unnecessary and leaving the occupants of the ground floor an uninterrupted view of the proscenium. All the seats are of the tip-top character and are upholstered in red velvet. The ceiling of the lounge at the rear of the circle is formed of concrete, richly panelled and supported upon polished marble columns and pilasters. The whole of the lights are controlled by switches, by means of which they can be lowered gradually and kept on during the performance, thus enabling people to see their way about the building. Oedd dyluniad y Cinema CARLTON ar flaen y gad o ran y pensaerniaeth a thechnoleg ar y pryd. Gwylwyd cannoedd y sinemâu yn agor ledled Cymru yn 1990au cyntaf y ganrif. Un ohonynt oedd Cinema CARLTON yn Abertawe. A llawer o gyn-theatra hefyd yn cael ei addasu i ddod yn picture houses. Cuodd Cinema CARLTON yn Abertawe yn 1977,
ond mae bellach yn cael ei ddefnyddio fel siop lyfrau Waterstones. Nid cweit un adeilad, ond 9 stad cyfan sydd gyda ni nesaf. Mae gwreiddiau STAD Town Hill yn Abertawe ym mudiad yr ardd-ddinas, y Garden City Movement. Cynigiwyd dyluniadau'r STAD gan y cynllunio trefol Raymond Unwin a'r arolygydd bwrdeistref George Bell yn 1912, a adolygwyd hi wedyn yn 1913 gan y pensaer sirol newydd Ernest Morgan. Mae'r brasluniau hyn a gyhoeddwyd yn llyfr 1913 The Garden City Movement Up to Date yn rhai gan Unwin a Bell. A oedd cynllun diweddarach Ernest Morgan yn cynnwys 500 o dai oedd yn ymlynu'n agos i'r cynlluniau hyn. Adeiladwyd 6 o'r tai erbyn Gorffennaf 1914, ond gohiriwyd y rhaglen yn ystod y Rhyfel Mawr. Ailgorchwynwyd hi yn dilyn deddf tai a chynllunio trefol 1919, a trwy'r 1920au adeiladwyd dros 400 o dai yn Town Hill o dan y ddeddf hon, gan roi Abertawe ar flaen y gad yn adeiladu a dylunio tai cyngor. I'r Rhondda nesaf, codwyd neuadd goffa ac Institute Meilyr yn wreiddiol yn 1955, a dyma hi. Costodd hi 9,000 o bunnoedd, ac oedd ganddi un o'r llyfrgelloedd gorau yn Ne Cymru, ond yn anffodus dinistriwyd hi mewn tân yn 1922. Felly adeiladwyd Institute newydd, a dyma hi, lle agorwyd hi yn 1924. Costodd yr Institute yma 17,000 o bunnoedd, a chafwyd cymorth ariannol o gronfa les y glowyr, y Miners Welfare Fund. Ynddi, oedd neuadd gyhoeddus mawr, neuadd llai, llyfrgell a stafell ddarllen, stafell biliard, stafell gemau a stafelloedd pwyllgor. Roedd sinema yma hefyd gyda lle dros 800 o seddau. Datblygiad pwysig yn hanes yr Institutes oedd penderfyniad y Llywodraeth i greu y Miners Welfare Fund yn 1920 i ariannu cyfleusterau i weithwyr y meysydd glo gyda chyfran cyflog y glowyr yn mynd tuag at goster cyfleusterau. Roedd y Llywodraeth yn awyddus i weld cyfleusterau yn cael eu creu i ddarparu gwasanaethau addysg, hamdden a iechyd i gymunedau, gan yr oeddent yn ofn terfysgaeth. Hynny yw, tasau miloedd o gyn-lowyr allan o waith, oedd y Llywodraeth yn ofn y posibilrwydd y gallen nhw trefnu hunain mewn i fudiad nerthol, gwleidyddol a radical. Felly ni'n gweld pwysigrwydd yr Institutes ar hyd De Cymru yn enwedig, fel yr un y welwyd yn Maerdydd. Hynny yw, ar yr un llaw, roeddent yn addysgu ac yn cynnig gweithgareddau hamdden i'r aelodau, ond hefyd ar y llaw arall, roedd nhw'n calonogi'r Llywodraeth na fyddai terfysgoedd gwleidyddol yn digwydd. Parhaodd Institute Meilyr tan y 1990au, ond pan guodd y pwll glo yn 1991, effeithiwyd yr aelodaeth a dirywiodd yr adeilad yn raddol tan iddi gael ei ddymchwel yn 2008. Adeiladwyd Hafod yn 1935 i ddyluniadau'r pensaer Herbert Luck North, a symudodd o Gaerlyr ac Ynys Wyth i fyw yn ardal Llanfair Fechan. Arddull pensaerniaeth North oedd celf a chrefft, Arts and Crafts, sef arddull oedd yn tarddio o ganol y 14th ganrif ar 15 fel ymateb i ddiwydianneth. Roedd y symudiad celf a chrefft yn dathlu dychwelyd i nwyddau oedd wedi gwneud â llaw, gan gynnwys dodrefn, tapestriau, papur wal, crochenwaith a gwydr lliw. Oedd dylanwad natur ar celf a chrefft hefyd, ble oedd pren yn aml yn cael ei ddefnyddio. Roedd y 20au a'r 30au yn gyfnod o newid economaidd a chymdeithasol mawr a chyflym yng Nghymru ac ym Mhrydain. A felly gallwn ni weld gweithiau North fel ymgais i geisio dychwelyd i fyd ac i oes arafach, glanach a mewn chytgord gyda natur o bosib. Un o gewri'r symudiad celf a chrefft wrth gwrs oedd William Morris, ond yng Nghymru mae gweithiau Herbert Luck North yn amlwg, yn enwedig ymysg addoldau. Roedd North ei hun yn grefyddol iawn. A roedd cynllun tŷ Hafod mewn siap gyda'i adenydd onglog yn ymestyn i'r gorllewin tuag at heulwen y prynhawn a'r ardd, gan ddwy'n atgof o'r cynllun Pilipala oedd yn boblogaidd ymysg penseirni blaenorol celf a chrefft. Ychwanegwyd stafell wydr yn hwyrach yn y ganrif a cafodd stem y cynllun i ymestyn yn yr 1970au. Mae'r deunyddiau a ddefnyddiwyd yn Hafod yn nodweddiadol iawn o adeiladau North. Hynny yw,
waliau gwyn, plaster garw, toion o lechi Cymreig, ffenestri peinau bach a pibau glaw ar ogoedd. Ond un peth sydd ddim o'r nodweddiadol am hafod o weithiau noth yw'r toion hipped, yr hipped roofs, lle mae pob ochr ar lethr disgynnol. Gan nad yw rhain yn caniatáu talcen, gable, ac oedd noth yn tueddu defnyddio'r gables. Adeiladwyd ysbyty Sully i ddyluniadau symudiad modern WA Pite Sun and Fair Weather yn yr 1930au, yn arbennig ar gyfer trin clwyfion tuberculosis. A dyma lun trawiadol o'r awyr o'r ysbyty honno. Roedd ei ffrâm goncrit yn dechneg arloesol yn y 30au cynnar, ac fe ganiataodd ar gyfer gwydredd, glazing a gored llydan. Daeth yr ysbyty yn eicon o'r symudiad modern ym Mhryden i gyd. Rhestrwyd yr adeilad yn gradd 2 seren, ac mae bellach wedi cael ei addasu mewn i fflatiau yn yr 19th ganrif ar hugain. Yn ystod yr Ail Rhyfel Byd, gwynebodd Prydain her anferth, lle bu rhaid arallgyfeiro'r economi a chymdeithas i un fydde'n cynhyrchu deunyddiau rhyfel a mobileiddio'r boblogaeth. Ar draws Cymru, codwyd niferoedd o ffatrïoedd arfer. Roedd 2 anferth yn ne Cymru, un yn Bracla, ger Pen y Bont, oedd yn cyflogi rhyw 20,000 o weithwyr, ac un arall yng Nghaerwent, oedd yn gorchuddio ardal o 600 o hecterau, a mae nifer o'r adeiladau hynny dal yn bodoli fel rhan o safle ymarfer. Ond mewn safleoedd eraill, prin yw'r adeiladau gwreiddiol hynny sydd ar ôl o'r ffatrïoedd arfer hyn. Yn Hirwaun, gallwch weld gweddillion ffatri rhif 26 arfer goron, a adeiladwyd rhwng Mai 1941 a Chwefror 1942. Arbenigedd y ffatri hon oedd cynhyrchu mân ffrwydron. Yn 1945, daeth y ffatri o dan rheolaeth y bwrdd masnach, ac fe'i ddefnyddiwyd fel stad ddiwydiannol. Does dim llawer o adfeilion o'r ffatri ar ôl, ar wahân i'r cynllun hewlydd, ambell adeilad bach ac adfeilion hewl goncrit. Mae llochesau cyrchoedd awyr i'r gweithwyr ffatri o hyd yn sefyll ar bwys llynnoedd Hirwaun, fodd bynnag. Creodd y ffatrïoedd arfer yng Nghymru gweithle lle roedd menywod yn fwyafrif. Yn ei llyfr hi, The Forgotten Army, mae Mary Williams yn honni fod 55% o weithwyr Cymru yn 1943 wedi bod yn fenywod. Hynny yw gweithwyr rhyfel. Roedd y rhan chwaraeodd menywod Cymru yn y ffatrïoedd arfer yn holl bwysig i'r ymdrech rhyfel, ac yma hefyd ffurfiwyd cymunedau clos a chyfeillgarwch mewn amser o argyfwng cenedlaethol. Felly mae'n bwysig i gofio'r elfen ddynol hyn, cymdeithasol, sydd yn gysylltiedig ag adeiladau'r 20th ganrif. Safle arall oedd yn bwysig yng nghyfnod y rhyfel oedd gorsaf cychod hedfan Doc Penfro, a agorodd yn 1930. Chwaraeodd yr orsaf rôl bwysig iawn yn y frwydr Môr Iwerydd yn erbyn llongau tanfor yr Almaenwyr. Ar gychwyn y rhyfel, roedd sgwadronau 201 a 228 yn Noc Penfro, ac wedi darparu gydag awyrennau y Short Sunderland, fel y rhain welwch chi ar y sgrin. Ond cynyddodd nifer y sgwadronau yn Noc Penfro yn ystod y rhyfel. I gyd, treuliodd 10 sgwadron Sunderland amser yn Noc Penfro adeg yr Ail Rhyfel Byd. A roedd gan yr orsaf yn Noc Penfro orsaf llai oedd yn gysylltiedig â hi allan yn Angle, ymhellach i'r gorllewin, lle roedd uned datblygu'r RAF Coastal Command wedi lleoli. Roedd angorau'r awyrennau chwarter milltir i'r gogledd o'r orsaf yn Noc Penfro, fel y welwch chi yn yr awyr lun hwn, gydag awyrennau hefyd yn cael eu gwasgaru ar hyd naill lethr yr afon i'r dwyren. Mae ardal yr hen orsaf cychod hedfan bellach yn cael ei ddefnyddio gan y terminws fferi. Ymlaen i'r 50au, ac ar yr olwg gyntaf, mae Caffi Moranedd, sy'n nawr yn dibwyta Dylans, i'w weld yn ddyluniad Art Deco o gyfnod cyn yr Ail Rhyfel Byd, ond fe ddyluniwyd hi yn 1948 gan y pensaer Clough Williams Ellis, ac fe adeiladwyd hi yn 1954. Mae iddi'r rinweddau Art Deco yn sicr, ond mae'n ddyluniad eitha unigryw i Williams Ellis hefyd. Williams Ellis oedd yn gyfrifol am ddylunio pentre Port Meirion wrth gwrs, yn ystod yr 20th ganrif. Mae gan yr adeilad siap gromlin unigryw,
ffenestri o'r llawr i'r nenfod, a waliau cerrig trwchus. Mae wedi leoli ar draws yr esplanad o gastell cricieth, ac yn ôl y dyluniadau gwreiddiol, roedd bwriad cael galeri gwylio bach gwydyr ar y top, yn ogystal â mynedfa mwy crand, ond oherwydd problemau ariannol, ni wireddwyd y cynlluniau hyn. Un o'r pechnogion cynharaf oedd Sir Billy Butlin, a bydd y twristiaid yn cyrraedd ar fws o'r gwersyll Butlin gyfagos i fynychu dawnsiau te yma. A dyma lun mwy diweddar. Pan gymerodd Dylan drosodd yn 2015, gyda chaniatâd cadw, addaswyd y mynedfa i rhywbeth mwy tebyg i'r dyluniadau gwreiddiol, fel y gwelwch chi fan hyn. I'r byd addysg nawr, ac adeiladwyd Ysgol Rhos Helyg ger yr Wyddgrug yn 1953 i ddyluniadau'r pensaer sirol William Griffiths. Mae'n ysgol frics un llawr mewn steil modernaidd, gyda tho fflat wedi guddio gan gornis concrit. Mae'r tu fewn wedi gynllunio o amgylch y coridor canolog, sy'n rhedeg ar hyd yr adeilad. Mae'r cynllun yn cynnwys y prif bloc gogledd orllewin i de-ddwyrain, sy'n cynnwys y neuadd, gegin, swyddfeydd, tai bach a'r coridor canolog. Tra ar yr ochr ddwyreiniol, mae'r bloc ystafelloedd ddosbarth, gyda 7 stafell ddosbarth wedi gosod yn lletraws i'r brif uchel, axis, gan rhoi cynllun danedd llif iddi. Mae'r adeilad wedi rhestru yn gradd 2, fel esiampl eithriadol a dinewid o'r steil fodernaidd a ffafriwyd mewn pensaerniaeth ysgolion ar ôl yr Ail Ryfel Byd. Dyma adeilad adnabyddus iawn i nifer ohonon ni. Adeiladwyd gorsaf bŵer niwclear trawsfynydd rhwng 1959 ac 1963 i ddyluniadau Sir Basil Spence. Dechreuodd yr orsaf weithredu yn 1965 ac yn hyrchwyd trydan gan ei adweithyddion Magnox am 26 mlynedd, tan ddiwedd ei bywyd yn 1991. Cuodd yr orsaf yn 1993 ac mae bellach wedi ddi-comisiynu. Wedi ei leoli ar ymyl llyn trawsfynydd o fewn Parc Cenedlaethol Eryri, dyma'r unig orsaf niwclear sifil mewndirol ym Mhrydain. Ffurfiwyd y llyn yn wreiddiol yn y 1920au i gyflenwi dŵr ar gyfer gorsaf bŵer hydrodrydanol Maentwrog. A dyn ni'n dychwelyd i ardal yr Wyddgrug am ein adeilad nesaf ni. Dechreuwyd cynllunio ar gyfer canolfan dinesig newydd i'r Wyddgrug mor bell yn ôl ar 1930au, gan oedd neuadd y sir gwreiddiol yn rhy fach. Gohiriwyd y cynllunio gan yr Ail Ryfel Byd, ac adeiladwyd neuadd sirol yr Wyddgrug yn y pen draw yn y 60au. Yn dilyn deddf Llywodraeth leol 1972, daeth hi'n gartre newydd i gyngor Sir Clwyd. Dyluniwyd yr adeilad gan Robert Harvey, y pensaer sirol, ac fe'i adeiladwyd mewn arddull brwtalaidd. Mae dylanwadau'r Americanwr Frank Lloyd Wright hefyd i'w weld ynddi. Costiodd yr adeilad dros 800,000 o bunnoedd, ac mae'n aml wedi ymddangos ar rhestrau adeiladau mwyaf hyll Cymru a Phrydain. Mae hefyd wedi mabwysiadu'r ffug enw Legoland, ond boed i chi garu neu ei gysau, mae'n sicr fod yr adeilad yn eiconic iawn. Dymchwelwyd rhan o'r adeilad blwyddyn diwetha, ac mae dyfodol gweddill yr adeilad yn ansicr. Ddim yn bell o'r Wyddgrug, tan yn ddiweddar, safodd pencadlys heddlu Gogledd Cymru yn Wrecsam. Dyluniwyd yr adeilad gan y pensaer sirol Eric Langford Lewis a'r cynorthwyydd newydd Stuart Brown. Adeiladwyd hi mewn steil brwtalaidd o ffrâm gorchudd concrit cyfnerthedig gyda ffaneli rhychog concrit parod. Nodwedd mwyaf trawiadol yr adeilad oedd y tŵr cantilifrog, y Cantilevered Tower. Roedd yr adeilad yn bencadlys adrannol heddlu Gogledd Cymru tan iddi gau yn 2018. Ond, yn mis Tachwedd blwyddyn diwetha, cafodd yr adeilad ei ddymchwel, gyda ffilmio o'r digwyddiad yn cael ei ffrydio yn fyw dros y we. Adeilad arall o'r 70au ac sydd bellach wedi ddymchwel oedd Ysgol Uwchradd Betws, Casnewydd. Enillwyd Cysylltiadau yn 1968 i ddylunio ysgol uwchradd newydd yng Nghasnewydd. Y penseiri buddigol oedd Eldred Evans a David Shalef o Foster Associates.
Roedd y cynllun ar gyfer yr ysgol yn gosod yr adeilad mewn i 2 lefel, gyda'r ysgol is i'r de, yna'r ysgol canol ac yna'r bloc dysgu arbenigol ac astafelloedd pynciau i'r gogledd, i gyd yn rhedeg yn baralel i'w gilydd. Gosodwyd y neuaddau a'r llyfrgell i'r dwyren a'r gorllewin i'r lefelau hyn. Roedd y cylchrediad o fewn pob un o'r lefelau wedi trefnu ar batrwm gradell ar 2 lefel gan ddefnyddio rhodfeydd agored, tra oedd rhodfeydd dan orchydd yn cysylltu'r dwyren a'r gorllewin i'r llyfrgell a'r neuaddau, a'r gogledd de i'r lefelau eraill. Roedd rhai rhodfeydd agored yn gorffen mewn terasau dysgu agored gan ganiatáu ddosbarthiadau gael eu gynnal tu fas. Roedd y cynllun yn drawiadol iawn ac yn annog hyblygrwydd o ran defnydd gofod. Adeiladwyd yr ysgol yn 1972, ond cuodd hi yn 2008 ac yna cafodd hi ddymchwel yn 2009. Yn dilyn deddf Llywodraeth Leol 1972, cynlluniwyd cartre newydd i gyngor Sir Gorllewin Morgannwg. Penderfynwyd ar ei leoliad yn Abertawe, ac fe adeiladwyd hi mewn 2 gyfnod, rhwng 1979 ac 1984. Mae ganddi steil brwtalaidd amlwg, ac fe ddyluniwyd hi gan C.W. Quick a J. Webb o adran penseiri'r sir. Lleolir y neuadd sir, sydd bellach yn ganolfan ddinesig Abertawe ac sydd hefyd yn cynnwys y llyfrgell ganolog, ar lan y môr, gan gynnig cyferbyniad trawiadol rhwng tirwedd y traeth ac adeilad mawreddog y strwythur ffrâm goncrit. Mae 5 llawr i rhannu o'r adeilad, ac mae siambr y cyngor yn gwthio allan uwch ben y brif fynedfa. Mae dyfodol yr adeilad bellach o dan fygythiad, wedi iddi gael ei chlusnodi i gael ei ddymchwel fel rhan o gynllun ailddatblygu mawr cyngor Abertawe. Mae Cymdeithas yr Ugeinfed Ganrif, fodd bynnag, yn ddiweddar wedi gwneud cais i gael yr adeilad wedi'i rhestru a'i achub rhag dymchwel. Amser hamdden nawr, ac adeiladwyd canolfan genedlaethol awyr agored Plas Menai yn 1982, ac ar y pryd, dyma oedd y prosiect mwyaf y bartneriaeth pensaerniaeth Bowen Dan Davies. Dyluniwyd y ganolfan yn sensitif i'r ardal leol, gyda'i linellau toiau yn ffitio mewn yn briodol gyda thirwedd cyfagos Eryri a'r môr. Mae'r deunyddiau a ddefnyddiwyd yn cyfuno'n effeithiol i enyn adeilad traddodiadol Cymreig. Mae'r mannau tu fewn a thu allan yn adlewyrchu dylanwad y pensaer Americanaidd Frank Lloyd Wright a'r Prairie School, y llinellau llorweddol, y toion fflat a hipt, bondoiau llydan bargod integreiddio gyda'r tirwedd, y rhinweddau hyn. Enillodd yr adeilad Wobor Civic Trust yn 1984, a'r medal ail am bensaerniaeth yn Eisteddfod 1985. Dadleuodd un beirniad pensaerniaeth yn 2002 fod yr adeilad yn arguably the most admired and influential building completed in Wales in the last quarter of a century. Dyma arddull pensaerniol ychydig yn wahanol, sef y tŷ daear, yr Earth House. Daeth yr arddull hyn yn fwy poblogaidd o'r 70au ymlaen, yn enwedig ymysg amgylcheddwyr. Ond, mae'n arfer sydd wedi bodoli cyhyd â bod pobl wedi adeiladu chwechesau a thai eu hunain. Yn hynny o beth, gellir gweld Malator fel ymgais i ddychwelyd i gyfnod cynt. Dyluniwyd hi gan y cwmni pensaerniaeth Future Systems ar gyfer y cyn-aelod seneddol Bob Marshall Andrews a'i wraig Jill. Roedd Marshall Andrews arfer treulio ei wyliau mewn hen barac pren, ond oedd gan a'i wraig fwriad i fyw yna ar ôl ymddeol, ac felly roedd yn am adeiladu tŷ newydd. Y broblem oedd fod y lleoliad o fewn parc cenedlaethol, ac felly roedd rheoliadau llym iawn yn bodoli. Llwyddodd Future Systems ddylunio tŷ oedd yn cymysgu'n naturiol gyda'r tirwedd, heb tynnu sylw i ffwrdd o'r bywyd gwyllt a'r byd natur o amgylch. Felly yn hytrach nag adeiladu lan, wnaethon nhw adeiladu lawr, a chryfhau'r berthynas gyda'r amgylchyn. Tynnwyd ar dechnegau Sgandinafaidd traddodiadol drwy adeiladu'r waliau llydan gyda haenau o dir a mawn oedd yn gorgyffwrdd, i greu system ynysu effeithiol a hefyd i gyddliwio'r tŷ. Y canlyniad oedd fod y tŷ bron yn anweledig o bell, yn enwedig o'r awyr. Mae'r wal gwydr fel rhyw lygad yn edrych allan dros y bae hefyd,
ac yn taro rhywun fel elfen effeithiol iawn o'r dyluniad. Tu fewn, mae un stafell fyw canolog gyda soffa a simne yn y canol, ac yna gweliau, stafell ymolchi a llegyn i'r naill ochr gyda pods a waliau crom yn atseinio'r tirwedd naturiol tu allan. Barnodd y cylchgrawn Americanaidd Architectural Digest fod Malator yn un o'r tai mwyaf arloesol yr 20fed ganrif. A dyma ni wedi cyrraedd y safle ola. Agored Stadiwm y Millennium yn mis Mehefin 1999, a rhai dyddiau'n ddiweddarach enillodd Cymru 29-19 yn erbyn De Affrig o flan torf o 29,000. Torf fach oherwydd oedd dal rai mannu o'r stadiwm ddim yn barod. Dechreuwyd cynllunio'r stadiwm nôl yn 1994 ar ôl i bwyllgor cytuno ail-ddatblygu'r Stadiwm Cenedlaethol, ac erbyn 1995 dewiswyd Undeb Rygbi Cymru i gynnal Cwpan Rygbi'r Byd yn 1999. Ar ôl adroddiad Taylor yn 1989, roedd yr hen Stadiwm Cenedlaethol dim ond yn gallu dal torf o ryw 53,000. Oedd yn llawer llai na stadiymau cenedlaethol eraill, 67,000 yn Murrayfield, 75,000 yn Twickenham a dros 80,000 yn Stade de France, oedd ar fin cael ei adeiladu ar gyfer Cwpan y Byd Pêl-drod 1998. Yn lle adeiladu stadiwm newydd mewn lleoliad gwahanol, penderfynwyd ail-adeiladu ar safle'r Stadiwm Cenedlaethol yng Caerdydd. Ar gyfer hyn, dymchwilwyd rhai adeiladau cyfagos gan gynnwys y Wales Empire Pool a'r gyfnewidfa deleffon, a newidiwyd aliniad y stadiwm o'r gorllewin dwyren i'r gogledd de. Dyluniwyd y stadiwm gan Lob Sports Architecture a costiodd i 121 miliwn o bunnoedd. Ariannwyd yr stadiwm yn rhannol gan Comisiwn y Millennium, a defnyddiwyd 56,000 tunnell o goncrit a dir i adeiladu'r stadiwm. Y contractwyr oedd Lang a'r peiriannwyr strwythurol oedd WS Atkins a ddyluniodd y to ôl dynadwy, a retractable roof, un o'r prim stadiymau yn Ewrop sydd ar nodwedd hon. Mae'r stadiwm yn gallu dal dros 70,000 o bobl ar gyfer digwyddiadau chwaraeon, megis gemau rygbi a phêl-drod. Mae hefyd yn cael ei ddefnyddio i gynnal cyngerddau cerddorol hefyd. A dyna ni. Dyna ddiwedd y Gwibdaith drwy'r 20fed ganrif. Dim ond sampl bach iawn o adeiladau a safleoedd yr 20fed ganrif oedd hon. A hynny dwi wedi sôn amdani heddi. Ond dwi wedi ceisio cyffwrdd ar amryw o bwrpasau adeiledig, o'r ariannol a'r economaidd i'r crefyddol, diwydiannol, addysgiadol, y sifil, y cymdeithasol, y domestig a'r hamddenol. Mae'r arddulliau gwahanol yn amlwg ym mhob un, rhai yn arloesol iawn ac eraill yn nodweddiadol o'r cyfnod, ac yn blaenoriaethu defnyddioldeb dros addurnwaith. Ond, gobeithio beth dwi hefyd wedi dangos yw cyfoeth dreftadaeth adeiledig Cymru yr 20fed ganrif. Ac mae'r gwaith ymchwil yn parhau gyda'r Comisiwn, wrth i ni geisio gwella'n dealltwriaeth a'n cofnodion o'r cyfnod hyn, yn enwedig wrth i mwy a mwy o adeiladu'r ganrif gael ei clusnodi ar gyfer ei dymchwel. Os hoffech chi archwilio mwy, gallwch chi fynd i brif wefan y Comisiwn Brenhinol, ac o fyna dechrau pori drwy gofnodion henebion cenedlaethol Cymru. Gallwch gael mynediad i rhain ar safle coflein. Mae dros 100,000 o adeiladau, safleoedd archeolegol, diwydiannol ac arforol Cymru i'w weld yma ar coflein. Mae hefyd llwythi dros 120,000 o adnoddau eraill gyda ni yn ein archif, gan gynnwys ffotograffau, lluniadau, llawysgrifau ac adnoddau digidol. Os hoffech chi ymwyboliad neu gwestiwn, mae croeso i chi gysylltu â ni. Naill ai trwy ein gwasanaethau ymwyboliadau neu yn uniongyrchol â fi. Mae'r cyfeiriad ar y sgrin. A dyna ni. Diolch i chi am ymuno a gobeithio bod chi wedi mwynhau a dysgu rhywfaint hefyd. Hwyl am y tro.